yang pastel. Nah, coba tes nah setelah kemarin matian. Oh, itu Iko ya kalau gas ya Pak ya. Iya. Matian yang lu lihat sama matian enggak 2 kali, matian enggak dua-duanya. Jadi standarnya kalau kompor gas Iko memang ikut standar gadangnya Pak. Satu ya. Kalau ingin gadang, kapal gasnya ditukar yang pakai setelan. Oh, bisa di Iya bisa setel-setel. Tapi koko langi kok. Iko wawayong, coba lah. Wawayong ya kalau hijau kok. Iya, wawayong ya kamu. Pernah ya Pak ya? Yalah. Kok masuk gas bawahnya bawah tak? Iya jadi.